Asa pauli hamu ma jo hombar tu ingananna, annon pe tabagihon tu hita na mardongan tubu, songon i na mardongan sahuta, boru nami. Jadi anggo hasuhuton, hamu margeser tu ring dua. Jadi hasuhuton ma boi tu ring dua. Jadi hita pomparan ni ompunta na tolu Pinasungurung. Ro ma hita tu jolo, tu jolo ma hita. Jadi laos songon i di hamu haha doli nami. Nang dongan sahuta, dohot anggi doli. Molo tung rap mangan hita nangkining rap hundul dison. Raja nami, haha doli dohot di hamu anggi doli nami, ndang na mangkurangi sangapmu. Anggo di na patua hata marhusip i, di horong ni hami na tolu ma jo. Parmisi ate, dohot di bagasan las ni roha. Mauliate. Jadi, taatur ma parhundulta. Sian pomparan ni ompunta Gundul Sumana di jolo. Pomparan ni ompunta Ompu Sumana di jolo, anggi doli sian pomparan ni ompunta Ompu Napuan di jolo. Laos songon i di pomparan ni ompunta Ompu Tunanggil di jolo. Haha dolinta pomparan ni Ompu Ulasan di jolo. Jadi apa tu i? Dua ribu kamu deba, sa deba. Di hamuna raja ni amangboru nami, asa lehon hamu jo tingki di hami satongkin laho marsiaturan hami na mardongan tubu. Di hita na mardongan tubu si Raja Panggabean, suang songon i ma di hamuna boru nami, tarlumobi ma di hamu dongan sahuta nami. Di hita na mardongan tubu, tolu ma hita na martinodohon pinompar ni ompunta si Raja Panggabean, i ma Lumban Ratus, Simorangkir dohot Lumban Siagian. Nuaeng sahat ma di hita partingkian on, ala ro ma di hubereng hami di hamuna anggi nami, anggi doli nami marga Simorangkir, pasahat hami ma partingkian tu hamu. Lumban Siagian. Mauliate ma di hamu haha doli nami sian pinompar ni ompunta Lumban Ratus siangkangan ate. Dipasahat hamu tu hami anggi dolimu ulaon sangap on. Asa habang ma sitapitapi songgop di barasaran. Horas jala gabe ma hita na marhaha maranggi. Ala tangkas do hita marsipasangapan. Di ulaon na somal di parsaoranta saleleng on, di parserahan on. Molo hamu di jolo hami di pudi, hami di jolo hamu ma di pudi. Alai anggo pala ulaon na songon on, haha doli, pos ma roha nami anggi dolimu. Hamu ma tong mangulahon, di lambung mula hami. Hupasahat hami use partingkian on haha doli. Horas ma jala gabe di hamu anggi nami marga Panggabean Lumban Siagian, di hita Lumban Ratus, songon naung tahatai, dos ma rohanta, ala dison do anak niba nuaeng markalanggar, gabe na sahat ma tu anak niba, las ma roha manjalo. Gabe ma jala horas, horas ma jala gabe. Di hamu angka ina, paringet hamu soaramuna. Ina, paringet hamu soaramuna. Di hita si Raja Panggabean boru dohot bere, sonang ma hita di undulanta ate. Unang gabe soaramuna umbal gabe so. Jadi songon i ma di hita na mardongan tubu si Raja Panggabean. Tolu do tong hita pinompar ni ompunta si Raja Panggabean. Siangkangan ma i Panggabean Lumban Ratus, hami ma i, sipaidua Panggabean Simorangkir, sipaitolu Panggabean Lumban Siagian. Apala di tingki on hami ma na mangkasuthon. Jala naung somal hita ulaon di Jabodetabek on. Apala ulaon sisongon on na mangkasuthon dope na mangulahon. Jadi mauliate ma di hamu anggi doli nami, nunga dipasahat hamu, alai pos ma rohamuna. Hamu do annon na mangulahon di ulaonta tu jolo ni ari on. Jadi songon i ma di hita, molo tung pe ahu na pasahathon, na manungkun, na manise haroro ni amangborunta Raja Sihombing apala di tingki on, dos ma rohanta, naung sada ma hatanta saluhutna. Jadi mauliate ma di hamu, suang songon i ma di hamu inanta soripada, songon na hudok nangkin i ate. Laho mangkatai nama raja, asa tarbege soara nami. Dengke ma soaramuna. Unang pagogo-gogo hamu. Molo adong sibasonmuna boi ma marhite-hite dok WA. Molo adong annon kan dok muse, molo dung ganjang do sibasonmuna. Suang songon i di hamu raja dongan sahuta nami, adong do son raja dongan sahuta nami? Di dia? Raja dongan sahuta, di dalan dope, mauliate ma, gabe ma jala horas. Jadi songon i ma di hamu amangboru nami Raja Sihombing. Olo, tulang. Amangboru, molo sian hami tulangmuna Raja Panggabean, nunga mangarade be hami, partingkian on pasahat hami tu hamu amangboru nami. Mauliate ma tulang na lagu, tulang na basa. Ala nunga dipasahat hamu tu hami partingkian on, hupangke hami ma jo partingkian on raja nami. Asa masiparusan tahi hami angka na marhahamaranggi di angka parhundulan nami. Jadi laos songon i do di hita pomparan ni ompunta Datu Lubi na sumurung. Molo didok situa-tua, tangkas inna pagagatan jala tangkasan do di parsoburan. Molo tangkas inna di partuturan, tangkasan do di parhundulan, laos songon i na di parjambaran. Laos songon i ma tutu di hamu hahadoli nami sian pomparan ni ompunta Gundur Sompana. Gabe jala horas. Turun ma tu hita tu pomparan ni ompunta Ompu Batu Holi. Hahadoli nami sian pomparan ni ompunta Ompu Sumandar. Gabe jala horas. Laos songon i di anggi doli, ompu ni ampuan Raja Siampudan i. Tu jolo ma hamu hahadoli dohot anggi doli. Alana tangkas do di hami di ompu nami Sikota-kota, bona ni hasuhuton on ma i. Hamu do pasangapon nami na gabe raja pangalusi di sungkun-sungkun ni raja i, Raja Panggabean, di na naeng siulahononta di tingki on. Antong partingkian on hupasahat hami ma tu hamu. Mauliate ma. Langsung ma. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di hamu raja ni anggi doli nami. Gabe sahat ma tutu pangkataion nuaeng di hita pomparan ni ampang Runding. I ma opat hita na marhahamaranggi. Bona hasuhuton ma sian pomparan ni Ompunta Luntun, hami ma siangkangan Ompu Gulasa, sipaidua horas ma jala gabe Ompu Dulang Begu, siampudan Ompu Hempang. Jadi na naeng dohonon nami asa baris-baris ni gaja na di rura Pangaloan, molo marsirea raja ni dongan tubu, denggan ma nioloan asa ro angka parsaulian. Nuaeng pe hujalo hami ma i raja ni anggi doli di bagasan unduk ni roha dohot las ni roha. Jadi songon i ma di hita na mardongan tubu, Borsak Sirubangun, Sihombing Lumban Toruan. Tangkas do dison hamu raja ni hahadoli dohot anggi doli. Hahadoli Tonggi Nalang, anggi doli Hariara dohot Raung na Bolon. Nga tasomalhon molo di ulaon angka songon on di tarap ni na marompu-ompu. Alani sonang ma hita di hundulanta, asa taulahon ma on di bagasan sada ni roha dohot las ni roha. Songon i dongan sahuta nami, asa tu jolo ma hita, togop ma hundulanta. Songon i do angka inanta soripada, hot ma hita di hundulanta, asa boi taihuthon pangkataion on dohot denggan dohot raja ni hulahulanta Raja Panggabean. Jadi songon i ma di hamu tulang nami Raja Panggabean. Gabe ma, Amangboru. Nunga mangarade be hami di na manguduti pangkataionta dohot na naeng mangalusi sungkun-sungkun ni raja i. Sidok boti hami, raja nami, mauliate. Mauliate ma di hamu amangboru nami, santabi hami patangkasi jo hami amangboru. Panggoraon nami Raja Sihombing Lumban Toruan do, nga tingkos i amangboru. Na uli tulang. Mauliate ma di hamu amangboru nami Raja Sihombing Lumban Toruan. Amangboru na burju, andorang so mangkatai hita, Tama do hita mandok mauliate tu Amanta na martua Debata, siala dilehon do hita hahipason. Boi hita marpungu di bagas na marampang na marjual on, bagas na marsangap sigomgom nasa isina. Amangboru, nangkin ro do hamu sian luatmuna mandapothon hami tulangmuna di tingki on. Jala hipas-hipas do hamu amangboru sahat di bagas nami on. Jala hami pe hipas-hipas do dapotanmuna. Amangboru, nangkin nunga bosur hami mangan indahan na las, sagat lompan juhut na tabo i. Sombu muse uas nami minum aek sitio-tio na ditahui namboru nami. Ai disi do tong gandona, disi do gandina, disi do tabona, disi do nang dena, sirsir muse nang asimna, sirsir muse nang asom, toho nde andalimanna. Tangiang nami ma tu Amanta na martua Debata, sai parmurnas ma tong tu daging, saudara ma i tu bohi, sipasindak pala i, sipaneang holi-holi. Asa bagot na marhalto ma tubu di robean, horas ma di hami tulangmuna na manganhon, tumundalhon gandana ma di hamu amangboru nami na patupahon. Amangboru, nunga bangkona tonga ni jolo ni nangnang do asa ninungnung, jolo ni pangan do asa nisungkun. Na manungkun ma hami raja ni boru, sintuhu ni indahan na masak dohot lompan juhut na tabo i. Dia ma langkatna, dia ma unokna, dia ma hatana, dia ma pandokna, marboa-boa ma amangborungku. Na uli tulang. Parjolo tong do mandok mauliate hita tu Amanta Debata, ala hipas do hamu keluarga besar Raja Panggabean dohot uduranmu hudapot hami. Hipas hami tong pamoruonmuna Raja Sihombing Lumban Toruan, hami na mardongan tubu, boru, bere dohot dongan sahuta nami mandapothon hamu. Laos mauliate do dohonon nami tu hamu tulang di panjangkonmuna di haroro nami di bagasan tingki on. Di sungkun-sungkun ni raja i, anggo taringot di sipanganon tutu, nunga bosur hita mangan indahan na las, minum aek sitio-tio, sagat marlompan juhut. Alai asa marbau tanduk ma inna, marbau holi-holi. Godang ma tong sibutong-butong, otik sipir do tondi. Ima tutu. Asa ujung ni didok raja i nangkiningan, nga disi landona, disi landina, disi do daina, disi nang tabona. Anggiat ma tu tingki-tingki na mangihut tulang. Jangkon las ni roha, boi patupaon nami na muli sian i las roha ni tulang nami dohot keluarga besar Raja Panggabean. Asa dohonon nami songon hata ni situatua, bagot na marhalto ma na tubu di robean. Horas ma hamu na manganhon, songon i hami pamoruonmuna na mangalean. Ima tutu. Las pangkona di tulang, di sungkun-sungkun ni raja i asa jolo ninangnang inna asa ninungnung, asa jolo pinangan ma tong asa nisungkun. Dia ma tutu laklakna, dia unokna, dia ma hatana, dia ma na nidokna. Tangkas ma paboaon nami tu hamu tulang na burju, i ma di haroro nami na mardongan tubu, boru, bere dohot dongan sahuta nami dohot na huboan hami. Paboaon nami ma parhorasan panggabean ma tulang. Sidok boti hami tulang. Mauliate ma di hamu amangboru nami Raja Sihombing Lumban Toruan. Ai panggabean parhorasan do hape didok sintuhu ni indahan na masak dohot lompan juhut na tabo i. I do tutu amangboru na hita parsinta di ganup-ganup ngolunta, jumpa ma panggabean, jumpa ma nang parhorasan. Amangboru, martampuk do tong bulung sihupi, margota do bulung ni demban. Marangkup do na uli, mardongan do na denggan. Asa siangkup songon na hundul, siudur songon na mardalan, angkup ni panggabean parhorasan i. Asa tangkas ma tong uju Purba, tangkas uju Angkola, tangkas hita maduma, tangkasan ma hita mamora, tangkas ma amangborungku marboa-boa. Mauliate ma tulang di panjangkonmuna di haroro nami, i ma parhorasan panggabean i. Marangkup do tutu na uli, mardongan do na denggan. Siangkup ni na hundul, sidongan na songon na mardalan. Siangkup ni parhorasan panggabean i, tangkas ma tong pabotohon nami tu hamu tulang nami. Ai didok hata ni situatua, tinaba inna hau godang baen ite-ite. Molo nga magodang ianakhon, denggan ma antong marhot ripe. Alani do tulang na burju, di tingki-tingki naung salpu, di naung ro beremu ianakhon nami ro tu bagas ni raja i, i ma naung marsitandaan, naung mardongan, jala naung masiundukan, naung masihaholongan anak nami beremu, i ma na margoar Hans Gabel Sihombing dohot maen nami borumu, santabi molo hugoari hami, Venny Margareta boru Panggabean. Songon i ma tulang di alu-alu ni ianakhon nami, hata ni naposo dipasahat ma tu hami na dua-dua. Jadi Na patua hata ma di haroro nami, raja nami. Sidok boti hami, tulang. Mauliate ma di hamu amangboru nami. Na patua hata dope hamu dison. Ale amangboru, marpanungkun ma hami saulak nai. Ise do goar ni boru nami, alana godang do boru nami. Coba sala hami dohot bere nami. Mauliate, tulang. Tangkas ma boban nami, ianakhon nami beremu na margoar Hans Gabel Sihombing. Ia maen nami na tinodo ni roha ni ianakhon nami, i ma Venny Margareta boru Panggabean. Songon i ma, tulang. Mauliate ma di hamu amangboru, nunga mansai tangkas dipajojor hamu, i ma sitangkas ni panggabean parhorasan i. I ma na patua hata hamu apala di haroromuna, apala di tingki. Antong amangboru, lehon hamu ma jo tu hami tingki asa patangkas hami tu boru nami. Toho do nasida nunga mangunduk hata dohot bere nami Hans Gabel Sihombing. Lehon hamu ma jo tingki tu hami, amangboru. Na uli, tulang, mauliate, tulang. Jadi songon i ma di hita na mardongan tubu, boru dohot bere, suang songon i raja dongan sahuta nami dison. Dison nunga mansai tangkas haroro ni amangborunta Raja Sihombing Lumban Toruan apala di tingki on, didok nasida naung mangunduk hata borunta Venny Margareta boru Panggabean dohot berenta Hans Gabel Sihombing. Antong ndang boi dope hualusi hami songon pangidoan ni amangborunta. Di hamu boru nami, tangkasi hamu jo maenmuna, amangboru nami, paribanmuna, tangkasi hamu jo. Baru. Ayo, patangkasi hamu. Pe tusi do disungkun hamu. I do. So tung sala ate. Raja dongan sahuta nami, adong do dison raja dongan sahuta nami? O, raja dongan sahuta. Ba, adong do dibereng hamu berenta ro tuson na martanda tu bere, tu borunta? Adong do. Marga Sihombing toho do, so tung manese. Jadi mauliate ma di hamu raja dongan sahuta nami. Suang songon i ma di hamu amangboru nami dohot namboru nami. Atik boha, andorang so hualusi pangidoan ni amangboru nami Raja Sihombing Lumban Toruan. Atik boha ditodo hamu maenmuna on, baru maenmuna. So tung adong annon penesaran dan lain-lain molo nga unduk hami dison. Boha kira-kira di hamu? Gabe, masih ada rohamuna, gabe ma, jala horas, mauliate ma di hamu. Jadi songon i ma di hamu amangboru nami Raja Sihombing Lumban Toruan. Olo, tulang. Nunga marliat-liat hami, marpatangkasi tu hami na mardongan tubu, suang songon i ma raja dongan sahuta nami, tarlumobi ma tu boru nami apala di tingki on. Jadi amangboru, olo, tulang, toho do didok nasida nunga mangunduk hata boru nami Venny Margareta boru Panggabean dohot bere nami Hans Gabel Sihombing. Antong amangboru, hujalo hami ma i di na patua hata. Jadi boha amangboru, adong dope sihataonta? Molo so adong, asa tatutup dohot tangiang. Alana resapkon amangboru, adong dope siundangan di hami tolu manang opat nangkin tu pesta unjuk. Boha amangboru, partingkian on pasahat hami tu hamu. Mauliate ma, lambok pusu ma, tulang, naung dijangkon pangidoan nami, i ma di na patua hata. Toho do i, tulang, godang boi sipangidoan nami pargellengonmuna, asa pos roha nami. Alai nunga songon na tabo tarotop nami di panjangkonmuna di pangidoan nami. Alai i do, tulang, ndang siap manuding naeng mangulak molo pangidoan nami na, somba nami na. Las dison ma tapanangkok ulaon on laho marhusip-husip na gogo. I ma pangidoan nami, tulang, na burju. Jadi mauliate ma di hamu amangboru nami Raja Sihombing Lumban Toruan. Didok amangborungku na laho marhusip-husip na gogo, na laho marangit-rangit tu dolok tu jolo ni ari on. Amangboru, mansai tangkas do nangkin dipangan hami lompa-lompa ni namboru nami. Tabo hian amangboru. Didok roha nami nian amangboru, titi hamu ma tu sehari asa ro hamu tu bagas nami on, mandapothon hami asa mambuat sipanganon muse hamu. Mansai tabo hian sipanganon na ibuatmuna nangkin. Asa songon i ma pangidoan nami amangboru. Mauliate, tulang. Jadi i do balga ni rohanami, anggo tu tingki na mangihut antong patupaon nami, bahkan na muli sai di mambahen las rohamuna. Alai anggo di partingkian on, marsomba hami raja nami, asa unang dua hali tolu hali do rohanami manggabung di angka partingkian, songon tadi di tulang nangkiningan, age ma tapatopot sadari on angka ulaonta di na marujung na dua. Songon i ma i na dua, mauliate tulang. Jadi mauliate ma di amangboru nami, lehon ma jo tingki tu hami, asa marsisungkunan hami. Jadi di hita na mardongan tubu si Raja Panggabean boru dohot bere suang songon i raja dongan sahuta nami. Dison didok amangborunta, amangboru nami, i ma didok nasida na laho marmusik-musik na gogo ma hita apala di tingki on, na laho marangrangi ulaonta tu jolo ni ari. Boha, sahata ma hita, hita jalo ma. Hita jalo ma, gabe ma jala horas, mauliate ma di hita saluhutna. Jadi songon i ma di hamu amangboru nami, di pangidoanmuna i nangkin, di na marmusik-musik na gogo dohot na marangrangi ulaonta tu jolo ni ari on, hujalo hami ma i amangboru, antong musik hamu ma jala gogo ma dohot hamu amangboru. Mauliate tulang, andorang so husungkun hamu gogo pangidoan nami tu raja i. Parjolo hami marsantabi. 10 jari-jari, 11 simanjujung, 10 aroha. Atik boha annon, di na partohashon, na solot di ate-ate, gompang di pusu-pusu nami. Adong na hurang lobi, asa marboa-boa di ma raja i. I ma pangidoan nami jo tulang. Gabe amangboru. Jadi, elek-elek nami parjolo, tulang na burju. Ala sangap do hamu tulang nami Raja Panggabean, didok roha nami nian. Hami ma na pabolak tingkar, songon singkat ni tingkar, lage tiar. Dohot na paradehon angka sipanganon parburian ni raja i. Na naeng dohonon nami disi tulang, ulaonta on, ulaon taruhan jual, ulaon sadari. I ma jo elek-elek nami, pangidoan nami tulang. Mauliate tulang. Mauliate ma di hamu amangboru nami. Didok amangborungku nangkin ulaon taruhan jual. Jadi di alamanmuna ma. Oh, betul. Antong molo songon on, langsung hugabehon ma on amangboru, uduti amangboru ma. Mauliate tulang. Jadi tusi muse tulang na burju, taringot tu somba ni uhum na nilehon nami. Ndang ala ni sihadongan ibaen na barani hami ro tu tonga ni bagasmuna on. Alai holong ni ianakhon nami, i ma holong nami, di balga ni roha nami. Songon somba ni uhum pangidoan nami, siala manombahon, siala mangelekhon. I ma pangidoan nami, raja nami. Mauliate. Mauliate ma di hamu amangboru nami, Raja Sihombing Lumban Toru. Nunga pitu lili nami paoloan jogeon nami, nunga uli nipi nami, ala gokanmuna nama hajut nami. Barita ni lampena mardangka bulung bira, tarbarita do hamoraon Raja Sihombing. Tarbarita do sahat tu dia, sahat do tu huta nami amangboru tarbarita hamoraon. Antong pos do roha nami amangboru, molo tung pe didok hamu nangkin sisali manombahon sisali mangelekhon hamu. Di sude annon pangidoan nami, boi do dipasada hamu sude sisali manombahon sisali mangelekhon. Antong amangboru, piga godang ma horbona na laho pasahatonmuna, piga godang ma lombuna dohot serena. Asa diboto dongan tubungkona annon mamboan paradehon ingananna na laho pasahatonmuna. Jala piga kilo ma masna dohot perakna, dohot berlianna, dohot rupia na bolak i amangboru, rade do hami piga koper laho pasahatonmuna tu hami. Jala tangkas do diboto hami sian barita na hubege hami. Ai molo Raja Sihombing Lumban Toruan do, boas do maradophon hulahulana. Aha na dipangido hulahulana, pintor ditolopi Raja Sihombing Lumban Toruan do. Pos do roha nami di barita na hubege hami amangboru. Antong amangboru nunga tarpaima hami. Paboa hamu ma amangborungku. Mauliate tulang. Jadi songon i tong dohonon nami tulang. Ianggo hami Sihombing Lumban Toruan, ndang huli-huli naeng langkophon be tu hamu tulang nami. Ala tangkas nuaeng anggingkon suhut bolon on tubu ni boru Panggabean. I do pos ni roha nami. Asa barita ni lampena inna mardangka bulung bira. Barita ni haburjuonmuna nami, tulang nami Panggabean, nga tarbarita do di dia. Jadi alani do tulang, pangidoan nami annon, anggo taringot di sinamot, sahali mangelekhon, sahali manombahon, isi ma serena, isi masna, isi nangkodana. I ma pangidoan nami tulang. Jadi andorang so hata hami tulang, di roha nami nian, asa tadostahi ma jo hami dohot na mardongan tubu, songon i amangboru bere nami dohot dongan sahuta nami. Mangido tingki ma hami tulang. Gabe amangboru, dang hamu. Jadi songon i ma di hamu boru bere nami. Tangkas dipaihut hamu nang pangkataion nami dohot raja ni hulahula nami tu I ma di taringot somba ni uhum, somba ni adat na naeng sielekhononta. Alani anggo sian jabu, rap borhat na hita di bagasan tangiang, alai boha do angka naeng sitambamuna. Pasahat hami tu amangboru berenami. Jadi di hita dongan boru, boru ni Sombing. Ala sahat hita mangkataion, sisongon hita. Jadi mauliate ma di hamuna raja nami, hulahula nami, raja i Lumban Toruan, dipasahat hamu tutu tu hami partingkian borumuna. Raja nami, molo sian hami pamoruonmuna manolopi na uli, jala siap ma hami mangulahon angka rencananta tu tingki naeng ro. Songon i ma sian hami borumuna, mauliate. Mauliate ma di hamu boru, bere dohot ibebere nami. Jadi songon i do tong di dongan sahuta nami. Asa didok natuatua, tinaba hau pinasa, bontar-bontar botana. Sisada hasuhuton do na mardongan sahuta, nata pe pulik-pulik margana. Jadi dipangido pandapot pangkataion sian hamu dongan sahuta nami. Mauliate. Mauliate ma tutu. Apala las roha nami hadir di tonga-tonga ni parpunguanta on. Dipaihut-ihut hami nangkin sian dongan parhundul nami Sihombing Lumban Toruan dohot hulahulana Panggabean, apala uli pangkataion i. Ndang adong na sungkot. Hami pe las do roha nami disi. Jala sahat tu ulaon angka dia na porlu lae, pasahat ma tu hami. Selaku dongan sahuta hami, rade ma hami mangurupi dohot mangulahon sesuai tu ulaon na naeng ro. Songon i ma sian hami dongan sahuta, mauliate ma. Mauliate ma di dos rohanta di hamu dongan sahuta nami. Jadi sahat ma tu hita na mardongan tubu, tarlumobi di hasuhuton bolon manang pangidoan ni suhut, pasahat hami ma tu anggi doli nami. Ai anggo di hita na marhahamaranggi, apalagi di pangidoan ni hasuhuton, tong ma hata na sian jabu i. Elekhon ma tu tulangta Raja Panggabean. Malo ma damang mangkatahon. Ai molo elek hita tu Raja Panggabean on, mangan aha pe pangidoan. Mauliate tu angka damang. Jadi songon i ma tulang, tangkas didokkon hamu songon dia hami na pados tahi. Jadi manat do hami tulang. Sonari ma guliton nami. Bilang-bilang ni tulang. Jadi bilang-bilang aha do naeng sonari pasahatonmuna on? Bilang, pasahat hami partingkian. Oh, jadi mauliate ma di hamu amangboru nami Raja Sihombing Lumban Toruan. Andorang so didok hamu bilang-bilang nangkin. Oh, betul. Manungkun ma jo hami amangboru. Dipasada hamu do nangkin pangidoan nami, di bagas aha do dipasada hamu? Dipangido hami ma i di bagasan rupia na dicetak ni pamarentanta. Mauliate ma di hamu amangboru, i do na tarpaima hami, etak na di bagas na dolar do na roha nami amangboru. Asa tor las roha nami. Jadi mangido tingki ma jo hami amangboru, asa marsitulang hami jala marsipatangkasan hami. Jadi songon i ma di hita na mardongan tubu si Raja Panggabean, boru dohot bere, suang songon i raja dongan sahuta. Dison nunga mansai tangkas pangkataionta dohot amangborunta Raja Sihombing Lumban Toruan. Di pangidoan nasida ndang dope hualusi. Antong partingkian on pasahat hami ma tu hamu boru dohot bere nami. Raja ni boru, amangboru nami, dia. Jadi mauliate ma di hamu hulahula nami. Ala diandehon hamu angka i tu hami boru dohot bere. Di hamu pariban nami raja i Raja Sihombing. Oh. Tangkas do di hami. Elek-elekmuna ni hulahulanta taringot di sinamot na naeng pasahatonmuna tu nasida. Jadi molo pangidoan nami tu hamu, Pariban nami. Songon i situa-tua. Aga tua-tua songon tua ni sasui. Tung nanggo tu ula-ula, tung tongka do mangkuli. Ima tutu. Iuru mas tua, rosang pora-pora. Molo burju jala buas tu ula-ula. Dapot sian pe boi gabe mamora. Ima tutu. Godang ma pasahat hamu. Sinauli ma ima nami tu ula-ula di Panggabean asa las roha ni ula-ulanta. Songon i ma hata sian hami boru dope, pasahat hamu partingkian hamu raja nami. Jadi mauliate ma di hamu boru dope nami. Nunga dilehon hamu na laho paribanmuna ate, mauliate ma di hamu. Jadi songon i ma di hamu di hita saluhutna. Panggabean dohot raja dongan sahuta. Boha, taringot tuson, sahata ma hita. Sahata ma, gabe ma jala horas, mauliate ma di hita saluhutna. Jadi songon i ma di hamu amangboru nami Raja Sihombing Lumban Toruan. Amangboru, nunga mansai tangkas nangkin dibege hamu. Jala dipangido paribanmuna do nangkin asa godang-godang pasahatonmuna annon bilang-bilang ni sinamot ni boru nami. Na uli tulang. Amangboru, tangkas do, adong do didok na tua-tua, eme ni Simbolon sinuan mardongan tangiang, sude do hamu amangboru nami Raja Sihombing Lumban Toruan, hubereng hami so bolon-bolon. Jala ma tu amangboru nami, tangkas do diboto hami, so hea ma hea. Antong amangboru, dokkon hamu ma bilang-bilang ni sinamot ni boru nami, nunga tarpaima be hami. Mauliate ma di panuturanmuna hula-hula nami, tangkas ma antong pasahaton nami di tingkina, ia bilang-bilangna. Pasahaton nami ma i, tulang, disi mandok godana, disi horbona, disi sereana, disi masna, disi nang perakna. Pasahaton nami ma di bagasan rupiah na dicetak ni pamarentanta, godangna 45 juta rupiah. Tamba ni suhi ni ampang na opat dohot angka suruk-suruk parsinamot na hidup. Songon i ma tulang, elek nami, somba nami tulang. Mauliate ma di hamu amangboru nami, patangkasi hami saulak nai amangboru. Godang ni sinamot ni boru nami annon na pasahatonmuna di ari naeng ro, godangna 45 juta rupiah, asing ni suhi ampang na opat dohot angka panandaion do ate amangboru ate. I do tulang. Gabe mauliate ma di hamu amangboru, lehon hamu ma jo tingki tu hami, asa manungkun suhut bolon hami. Mauliate tulang. Jadi songon i ma di hamu suhut bolon nami. Nunga huulahon hami satolap ni malo nami, satolap ni gogongku. Di pangidoan ni amangborunta Raja Sihombing, didok nasida godang ni sinamot ni borunta, bilang-bilangna 45 juta rupiah. Ndang boi dope hualusi, alana adong do didok na tua-tua. Lata pe pinalata, duhut-duhut do sidunghuton, hata pe pinahata, suhut do nampunasa hamutuson. Antong di hamu hasuhuton bolon nami, pasahat hami martinggal tu hamu. Mauliate ma di anak niba. Dohot di hamu pamoruon nami Sihombing. Nunga dos roha ni tahi boru nami dohot anakmuna. Manang na dia pe na saut, asal ma denggan tu sude ulaonta di ari na mangihut. Lalu hami sipanolopi ma hami. Mauliate ma. Jadi mauliate ma di hamu suhut bolon nami. Songon i ma di hamu amangboru nami Raja Sihombing Lumban Toruan. Nunga mansai tangkas dibege hamu nangkin, tarlumobi ma pandapot sian hasuhuton bolon nami. Antong amangboru, adong do didok na tua-tua, amporik malipik, ogang marsigogang, gabe do parsinamot na otik, gabe do parsinamot na godang. Ima tutu. Antong partingkian on pasahat hami muse tu hamu amangboru nami. Nah, mauliate ma tulang, mauliate ma na posi ma di panjangkonmuna di saluhut pangidoan nami. Jojor songon parnangkok di tangga ni balaga, satorus satu bija. Nuaeng pe tulang, tong do adong pangidoan nami santabi tulang. Songon hata ni situa-tua na mandok, sibaboan do inna hamu ma, sibaboan do hamu sitamboran do singkoru, situmpakan do hula-hula, siulosan namboru. Didok roha nami nian tulang, hami saluhutna pomparan ni Borsak Sirumonggur Sihombing Lumban Toruan na adong di Jabodetabek on dohot boru bere, jumlahna 5000 KK lobi. Jadi anggo so bereng nami, tangkas ma hami ulosanmuna tulang. Ima elek-elek dohot nami. Mauliate tulang. Mauliate ma di hamu amangboru nami Raja Sihombing Lumban Toruan. Amangboru, tangkas do diboto hamu, ai hami songon na tio liong-liong do hami di pinggan pasu. Hula-hula na burju do hami na maniro, jala girgir mamasu-masu. Mauliate tulang. Antong amangboru, pos roha. Di pangidoanmuna i, sude do hamu amangboru nami Raja Sihombing Lumbantoruan na adong di Jabodetabek on uloson nami. Alai amangboru, molo tung pe holan 17 bulung ulos herbang na boi pasahat hami tu hamu. Taruli do saluhutna hamu hata pasu gabe dohot angka pasupasu dohot ulos-ulos sidohonon sadari tu hamu saluhutna Raja Sihombing Lumbantoruan na adong 5000 nangkin. Uli ma rohamuna amangboru, las ma rohamuna, partingkian on pasahat hami tu hamu amangboru. Huhamauliatehon hami tulang, malambok pusu hami di saluhut elek-elek nami naung ditolopi hamu. Jadi tu na mangihut tuturi hamu mase hami tulang. Jadi mauliate ma hamu di hamu amangboru nami, didok roha nami, patolhas hamu ma sude konsepmuna amangboru. Annon ba pangoloan sahali mangalusi boi ma annon, boi hami mauliate. Mauliate tulang. Jadi patolhason nami ma hera konsep ni sioloholonta naeng sipatupaon nami. Parjolo taringot tu parjuhutina. Lombu na tinutungan ma tulang. Na paduahon taringot parjambaran, sidapot solup na ro. Molo sidapot solup na ro sandadu ndang pola solup nami, alai molo solup di huta nami songon on ma tulang. Molo osang tangkas ma i tu tulang nami. Molo upa suhut tangkas ma i ulak ni tandok ni raja i na sing ni sibagi dua, i ma elek nami jala na masa di huta nami tulang. Terus muse urutan ni taringot tu ulos tinodos sadari pinggan panganan masipature ibana be manang masitariparan. Taringot tu tintin marangkup sian dos ni roha ni hasuhuton. Jadi taringot tu undangan, pasahaton nami ma tu hamu tulang 200 KK manang 400 kursi. Taringot i ma jo, taringot tu partingkian langsung hupatolhas hami tulang. Gabe, gabe, amangboru. Jadi molo inganan ni ulaonta pestanta di Graha Bintang, Jalan Supratman, Bekasi. Molo taringot tu partumpolon, tangkas ma sadari on annongan jam 13. Di, oh, salah, santabi, santabi tulang. Jam 11. Jam 11 tulang. Andorang so tu pesta unjuk, patupaonta ma na mambuhai ulaonta, i ma ulaon na masibuhai. Jam 7 di aula ni gereja HKBP Setia Mekar on. Pamasumasuon patupaonta ma tulang jam 8 pagi. Tanggalna 6 Juli 2024, hari Sabtu. Molo adat na gokna tamulai ma pukul 12. Jam 12 sampe jam 18. I ma jo na boi hupatolhas hami tulang, sai tutu tulang i. Jadi mauliate ma di hamu amangboru nami Raja Sihombing Lumbantoruan. Lalu tulang. Amangboru, nangkin dung dijojor hamu sian na panjuhutina sahat tu na marsibuabuai. Manungkun ma jo hami amangboru, andorang so marsibuabuai annon, boha do, alapanmuna do boru nami on sian bagas nami, boha do kira-kira amangboru? Mauliate tulang, tangkas do alapan nami na naeng parumaen nami mardongan na tua-tua sian tonga ni bagas i. Mauliate tulang. Gabe, mauliate amangboru. Uduti hamu ma amangboru. Jadi didok roha nami, antar hera isi na tulang ate. Adong dope santabi. Mauliate tulang, molo masih bisa tahi hami nangkin unang adong. Gabe. Jadi prosesi masuk tu gedung, tangkas do sangap, parjolo ma hamu hulahula nami, keluarga besar Raja Panggabean, dohot uduranmuna, jaloon nami. Masuk hamu tu tonga ni bagas ni gedung i, pangkeon nami ma partingkian manjalo uduran ni hulahula dohot tulang nami. Gabe. Udutan ni muse pasahaton nami partingkian on tu hamu tulang, manjalo hulahula dohot angka tulang ni tulang nami Panggabean. Gabe, amangboru. Baru rap manguduhon ma annon muse. Hasuhuton paranak dohot parboru, secara khusus na di panggung i manguduri pengantin. Baru ma prosesi pasahat tudu-tudu. Songon i ma kira-kira, Tulang. Mauliate ma di hamu amangboru nami, nunga sahat tu prosesi parmasuk ni gedung. Manungkun ma hami, amangboru. Olo, Tulang. Alana ro do huda-huda dohot tulang nami mambuat boras sidondong i. Patorang hamu, tarsongon dia do memang na somal songon hami di Si Raja Panggabean, ndang na gabe manggunti angka parbue pir hami sian huta ni amangboru nami. Olo, Tulang. Alai molo boi nian pangidoan nami, amangboru, di induk ni tandok ni huda-huda dohot tulang nami. Olo, Tulang. Hupangido hami ma i asa adong na pasahaton nami tu ulaon-ulaon sadari. Boha, amangboru, kira-kira? Na uli, Tulang, masa uli situtu i, Tulang. Alai tamba nami di na ro annon angka tandok sian hula-hula ni hula-hula i, anggo hera pasahathon ulaon di tandok na annon ditamba sian hami na paulihon, alai anggo na manjalo songon tamba sangap hula-hula ni hula-hula i, hurasa tong ma urupan ni angka boru ni tulang nami. Pos rohamuna, amangboru, molo na manjalo tandok sian hula-hula dohot tulang nami, hami ma annon, amangboru. Alai molo mambahen i annon, hamu ma annon, ate. Na uli, na uli, Tulang. Gabe, gabe. Diuduti ma muse, amangboru. Jadi, adong dope kira-kira sian na mardongan tubu? Nunga, masa itu berdua dia. Ya. Langsung kita baik. Bang, aduh. Jadi, anggo di angka partingkian, di pinggan panganan ulos na saonari sahat tu parbue pir ma hira-hira singkop be, Tulang. Gabe. Nah, jadi talanjut ma muse manguduti pangkataionta on tarsingot tu na mambuhai ulaonta, raja nami, raja bolon. Unang ma nian asa dos rohanta tabungka hata mandok serapan batu. Manang songon dia pe tapatupa di dos ni rohanta, anggo hata na mambuhai ulaon i, rap ma marsuhut, Tulang, rap ma marsuhut. Jadi mauliate ma di hamu amangboru nami. Molo na masa di hami Si Raja Panggabean, amangboru, molo nunga didokkon marsibabua i, adong do disi tudu-tudu sipanganon. Alai molo didok serapan batu, ndang dipatupa disi tudu-tudu sipanganon. Jadi, antar songon dia do konsepmuna, amangboru? Alana adong do didok hasuhuton nami, marsibabua i do rencana ni amangborunta Raja Sihombing. Partingkian pasahat hami tu hamu, amangboru. Mauliate ma, raja nami, raja bolon, tulang na lagu Raja Panggabean. Memang godang do di angka na mangulahon, alani tudu-tudu sipanganon gabe didok marsibabua i. Alai godang do na mamangke ganti tudu-tudu sipanganon i gabe tong marsibabua i. Jadi molo songon au, raja nami, raja bolon, tung gabe so dipatupa pe tudu-tudu sipanganon dison dohot dengke sitio-tio, anggo hata mambuhai tetap do pakeon hata mambuhai daripada serapan batu. Antar songon i do na marpangidoan au tu raja i. Mauliate di hamu, amangboru. Alai amangboru, nunga mangkatai hamu dohot suhut bolonmuna, so tung gabe manalaen annon hata ni kesepakatan kedua belah pihak, hasuhuton boru. Nah, jadi tung ganti di tudu sipanganon pe, raja nami, raja bolon, nunga mangkatai suhut na dua belah pihak, parboru dohot paranak. Tung taganti pe on di tudu sipanganon i, na uli ma, ndang na mangkurangi sangap be, raja i. Mauliate di hamu, amangboru. Jadi i do na hupatangkasi hami. Alana hata ni paduo, hata ni suhut bolon tu hami adong do dipatupa i. Unang di ulaonta saonari gabe tapamago. Antar songon i do tong, amangboru, na hupatangkasi hami. Molo tung pe songon singkatna, na uli na denggan, las do roha nami na manjalo i. Ate, songon i do, Tulang, pangkataionmuna, ate. Ganti ma tabaen singkat. Naung tudu-tudu sipanganon ma i. Ala singkop hata sibobuhai ni ulaonta. Ingkon mambuhai ma tong bagina i. Gabe, amangboru. Na uli. Jadi asa tingkos di anak niba, suhut sihabolonan. Ai molo didok ganti, ingkon tong torus tadi do tong, unang holan hata mangganti, ingkon tong huboto. Sadia do pasahatonta tu raja i, ganti ni tutu au. I do sipasahaton nami, raja nami, raja bolon, ganti ni singkat. singkat ni dengke sipasahaton, sipasahaton ni dengke tu hita. 700.000 ma pasahaton nami tu raja i. Jadi 350.000 ma singkat ni dengke sipasahatonmuna tu hami. Songon i ma pangidoan nami, raja nami. Jadi mauliate ma di hamu amangboru, molo taringot tuson nian unang pala hita hatai di angka on. Podion suhut ma mangkatai masalah on amangboru. Unang gabe sude hita taringoti dison di rupiah do angka na asing-asing na i. Tarlumobi ma na dibaen hamu tu singkatna. Hira na hurang sangap do molo sian hami. Hita uduti ma na asing i amangboru. Denggan ma na dipatupa suhut i. Antong denggan ma. Suhut parboru, suhut paranak, disogot di na mambuhai ulaon i. Ai alana holan hamu do sogot i, ndang pola sai dohot be uruan ni angka di luar ni angka na saribu sisolot i ate. Nah, keluarga inti do. Jadi sahat ma tu na paulak une, raja nami. Gabe. Ai molo dung na mambuhai gabe diganti, ba dohot ma di na paulak une ra diganti muse on. Di na paulak une ulaon sadari. Hatahonon nami do tulang, anggo di na paulak une i. Jadi mauliate di hamu amangboru. Na marpangidoan do hamu amangboru manang. Iyo, marpangidoan. Mauliate ma di hamu amangboru. Asa boi hualusi hami molo marpangidoan hamu. Molo marpangidoan hamu nangkin tong singkatna. Leng ma jo tingki ate amangboru, so tung sala on apa? Na uli, na uli tulang, na uli tulang. Jadi di hita na mardongan tubu si Raja Panggabean. Didok amangborunta, dipaulak une, dipatupa nasida on singkat. Baru hita. Gabe ma jala horas, mauliate ma. Jadi songon i ma di hamu amangboru nami Raja Sihombing Lumban Toruan. Di pangidoanmuna i, hugabe hami ma i amangboru. Amangboru, tangkas do diboto hamu. Ai sian Pahae Julu do hami ro. Jala molo mulak annon hami sian pesta ujung i, dao do pardalananna. Jala piga tikungan, piga belokan. Jala godang do annon dipatupa disi angka lapo. Didok roha nami nian amangboru, adong do annon songon parsituak na tong di nami annon di pardalanan asa unang mauas hami tulangmuna on annon dung mulak sian pesta ujung i. Partingkian nami tu hamu amangboru. Mauliate ma tulang na lembut, tulang na basa. Molo sian Pahae tutu ro hamu, ingkon bolosanmuna do tarutu sidindo na uli. Bolosanmuna muse siborongborong parombosan pusi. Sahat ma tu huta nami di tong huta Humbang Hasundutan. Molo tung mulak pe raja i annon sian tonga ni alaman nami, mulak laho tu Pahae, tolu ma annon parbamian disi. Sahat ma muse tu Tarutung, adong do situak na tonggi. Tobus ma annon raja i sahat tu Pahae, marlas ni roha, ndang gabe ngalian ala ni tuak na tonggi on dohot angka ombos-omboson. Pos roha ni raja i, hupasahat hami ma situak na tonggi dohot angka pipanaru. Mauliate di hamu amangboru nami. Uduti hami ma muse amangboru. I do ate, mauliate ma raja nami. Hira-hira adong dope boi hita masipaingotan. Jadi amangboru, marpatangkasi hami. Diboto hamu do alamanmuna. Piga do annon panggung na boi, piga pasang do na boi hundul di panggung? Asa mangarade hami. Jadi ala nunga dipantau hamu alamatta na tarsada di Geraha Bintang. Na boi hundul di panggung piga pasang? Sia halak. Ai molo sia halak on ma gabe. Jadi, nah. Jadi lima pasang ma tulang. Ai molo marpangidoan tu gedung i. Unang gabe marsatonga on. Lima pasang ma. Kursi. Lima pasang. Ai sia halak na i molo ama. Ai molo sia halak do ama. I do. Oh, nah, jadi songon i ma. Oh, nah, i do. Jadi lima pasang ma tulang. Gabe. Jadi mauliate ma di hamu amangboru. Adong dope saotik asa mempersingkat waktu annon hita amangboru. Di na mangulosi, didok roha nami. Na mangulosi apa, na pasahathon ulos annon, dohot na manjalo ulos, adong ma annon na hita papungu gabe opat sali masuk, sali mangulosi. Na uli, na uli, na uli. Jadi nga hukonsep hami hian i, di Di suhi ni ampang na opat i sahat tu nomor 5 sada-sada. Tolu pengurus nami sada-sada. Lain ni opat, opat selesai tulang. Gabe, mauliate ma amangboru. Jadi tong marpangidoan hami tulang lagu. Gabe. Di tarsingkop manandaion na naeng sipasahaton nami asa singkop. Botoon nami konsepmuna i, pintor lean hamu ma tu anak niba, asa pintor boi hatop-hatop hami laho pasahathon. Gabe, pos rohamuna amangboru. Molo taringot tu angka panandaion on, boi ma annon langsung hupasahat hami tu hasuhuton. Udah, amangboru. Mauliate ma tulang. Jadi hita, adong dope na hurang-hurang aha, mardompok hulahulanta, masih kayak tongos ma. Jadi tauduti ma. Anggo i intren ni angka hasuhuton nami. Ai, i do. Jadi, parade hian, timot-timot. Jadi si Kabel ke sini. Terus, calon cucu sana boru Panggabean. Hah? Sama deh. Jadi, i do. Jadi bisa ma hamu ate. Jadi atur hamu jo disi tempat duduk. Di boru nami. Kau, Gaben, tetap kau di sini dulu. Sebelah sini. Boru Panggabean. Sini. Ya, sebelah sana. Ya. Jadi, tulang. Ahu ma nian parjolo di na laho mambahen nasehat tu amangboru i. Jadi, mauliate di hamu amangboru, andorang so tusi, lehon hamu jo tingki tu hami ate amangboru. Na uli tulang. Jadi di hita na mardongan tubu si Raja Panggabean, boru dohot bere dohot raja dongan sahuta. Nunga mansai sude dihatai hami dohot amangboru Raja Sihombing Lumbantoruan. Di hamu boru dohot bere nami, atik boha adong laos tambangmuna, partingkian on pasahat hami tu hamu. Amangboru nami. Mauliate di hamu. Suang songon i di hamu raja dongan sahuta nami, atik boha adong sitambangmuna. Mauliate ma. Jadi di hita na mardongan tubu, boha adong dope na hurang? Gabe, gabe ma. Jadi boha amangboru, di na mamodai hami ma parjolo. Mauliate di hamu amangboru nami. Jadi dipasahat ma tu uda niba na laho pasahathon poda tu borunta, tu borunta ate. Unang ma jo tu berenta, tu borunta ma jo. Au do huroha. Adong do dison ompungna, boha ompung? Au ma. Jadi, mauliate ma tutu. Tapasahat parjolo tu Amanta na martua Debata, ala dilehon di hita partingkian, apalagi tu na denggan, boi hita marhahipason saluhutna, keluarga besar Sihombing dohot keluarga besar Panggabean. Jadi saonari di boru niba, buat Speni ya. Nah, ini uda. Uda ini yang ngomong mulu, ini na tua betul. Nah, alana kebetulan on tetangga do dohot on. Tetanggaku do on. Jadi tiap hari do dohonon pajumpang iba dohot ni on bere niba on di apala tangkas iba ditanda. Jadi buat Peni ya, ini Pen sekarang saya dengar kemarin-kemarin masih begini-beginilah. Sekarang ini udah sampai kepada orang tua semua. Udah jelas-jelas di sini ngumpul keluarga besar Sihombing, keluarga besar Panggabean. Semua keluarga di sini, amangboru semua udah di sini. Jadi bukan cuma kalian berdua lagi, bukan cuma bapak sama amangboru Sihombing lagi. Di sini udah semua keluarga, kedua belah pihak. Jelas-jelas ini sudah sampai kepada orang tua, berarti harus tambah dijaga, ya. Aku bukan ngomong sama si Gabel dulu, saya ngomong sama si Peni. Nanti kalau udah sah baru saya bisa ngomong sama si Gabriel ya. Nah, karena ini udah sampai sama orang tua, jadi sekarang kalau ada lagi suka ngechat sama yang lain-lain, jangan lagi deh, ya. Sekarang si Gabriel aja dulu dalam hatinya. Nah, ya, Pen, ya. Nah, karena udah sama orang tua ini, nanti martumpol lagi. Ya, ya, boru, ya. Jadi itulah pesan uda. Karena ini sudah sampai orang tua, jadi bukan cuma kalian berdua lagi. Jadi jagalah, jangan bikin malu keluarga. Karena kalau terjadi lagi yang lain-lain, malu kita semua. Malu Sihombing, malu Panggabean di sini.